Ai, oh mãe do céu. El txoma-m, el fla di kel jetu, Mos, ami N sta afrontadu ku ta fla-nu pamodi ami nada N ka fase, sa ta dizeja-m mal, dja baza-m faka, dja da-m kel-li, dja da-m kel-la, dja sota-m na ku. Kóre fita pa tras. Kuzê ki bu fase na pasadu ku ata resebe isu? Bu sta na igreja? Nau. Bu staba la bu kau ta linpa kasa ki bu dadu na rostu? Nau. Nhos ta uza redi sosial pa nhos maltrata kunpanheru? Dja N fla nhos, fase li mê, paga li mê. Pamodi? Kuzê ki bu fase ku dadu na rostu? É mudjer algen ku ba toma? Kuzê ki bu fase ki bu tokadu dianti? É kusa algen ku ba panha? Ka bu sta na bu lugar, ka bu entra na bu asuntu, ka bu sabe di bu kasa, ka bu sabe di bu fidju, bu sabe so di vida di kel otu. Li bu ta fase bu ta paga. Asi bu ta toma ton di algen. Kuida di bu vida, dixa vida di algen e ta kuida el. Verdadi po fla, buru na txada.